поле приглашается чаан мөге Республики Тыва Тулуш Сайын-Белек Тес-Хемского кожууна и его соперник, государственный начын мөге Монголии Делгер Сайхан Амыр-Сайхан. Кожавыс Моол күрүнениң болза начын аттыг мөгези Амыр-Сайхан, Делгер Сайхан, ол болза Булган аймактан күрүнениң начын ат болза 2016 чылда күүсеткен болуп турар мөге-дир. Мөге салыкчылары кончуг чеңгелиг болуп nyala. Тыва Республиканың арзылаң мөгези Айдың Монгуш, ооң ынаанда Бачы-Луң Хашпат аймактың арзылаң аттыг мөгези. Монгуш Айдың болза стадионнуң мына бир ужундан бир ужунче бир кончуг дидими-биле хүрежип эгелей берди. Аймак арзылаңы Хашпат деп мөге болза, Бачы-Луң Хашпат деп мөге болза, 37 харлыг мөге-дир бо. Аймактың арзылаң аттыг мөгези. База Булган аймактан Амыр-Сайхан, Делгер-Сайхан деп мөге болза, Моол күрүнениң начын аттыг мөгези, 34 харлыг, 2016 чылда күрүнениң начын ат күүсеткен болуп турар мөге-дир. Тыва Республиканың чаан мөгези Тулуш Сайын-Белек болза, мөге салыкчызы мөгелерни бээр, бээр. Арзылаң мөге Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун, бодунуң ынаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Эр Айдың Монгуш, байыр чедирип тур. Ол болбазы-ла, тыва чонунга ана тиилелге хүнүнде кончуг улуг белекти сөңнедиң, дуңмам. Эр хей! Адыштан сааржыван байырдан чедирем. Туруп келгеш, тавазы тиилелге хүнү чапкап, байыр чедирип каар болза, бо мөгевиске улуг-улуг чедиишкиннерни күзеп каалыңар. Эр хей, дуңмам! Тыва Республиканың арзылаң аттыг мөгези, Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Айдың Монгуш. База ол ышкаш шөлде ачыт-ачыт учуп турар Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда болза мээң аныяк начын мөгевис Самдан Бады-Маадыр, Улуг-Хем кожуун. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болза кончуг дүрген, кашпагай-ла октаан мөге дээрге Тыва Республиканың начын мөгези Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл кожуун. Бодунуң удурланыкчызы хартыга мөге эжи болза Ховалыг Амийни октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир, чаа. Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл кожуун, Тыва Республиканың начын мөгези. Бүзүрелдии-биле кирген мөгелер Тыва Республиканың арзылаң мөгези Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун, база Ондар Кайгал-оол, Тыва Республиканың начын мөгези. Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда Самдан Бады-Маадыр, Тыва Республиканың начын мөгези. Ийе, ынчан көрбес силер бе, кайы хире дүрген-дир, кайы хире кашпагай-дыр. Карак чүвези аразындан а. Кандыг-даа аргаларны угдур дээр. Чаа, бо-даа чаан мөгевис болза, даянгаш болза, бодунуң удурланыкчызы Моол күрүнениң начын аттыг мөгези Амыр-Сайхан, Делгер-Сайханга база октаткан болуп турар. Ажырбас, чаан, ажырбас. Сайхан, Амыр-Сайхан болза дөрт шыырак мөгениң аразынче кирген болуп турар. Сески черлерже кирген мөгелер болуп турар. Чаа, бодунуң удурланыкчызын иштинден сугар арганы ажыглааш, Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген бодунуң ынаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың начын мөгези Ондар Кайгал-оол база кожавыс Моол күрүнениң база начын аттыг мөгези Амыр-Сайхан, Делгер-Сайхан. Дөрт мөге арткан. Хөй санныг аарыкчылар, тыва хүреживистиң болза хөй санныг аарыкчыларында сен дээштиң болза кончуг черле аарып, сен дээштиң болза кончуг чараш хүрежириң болза хүрешти көргүзерин манап турар чүве-дир. Ынчангаш тиилелге хүнү-биле аныяк мөгевис Чартык Хончу, ол болза Аай Хончу, бир талапкы тудужу болза Шыдаанда, база бир талапкы тудужу болза Содаанда болуп турар. Ону болза Чартык Хончу дээр. Ол тудуш болза бо кожавыс Моол күрүнеде кончуг сайзыраңгай болуп турар тудуш дийин бо. Дейлеп турар. Бирги ийиги чер дээш хүрежир, эрги дээш хүрежип турар ынчангаш ийи мөгевис кайызы-даа болза Сүт-Хөл оолдары-дыр. Бирээзи хартыга мөге, бирээзи болза начын мөге. Чазып турар чеминиң дээжизин черле аргалыг болза, ада-иелер бичии көөр болза эки-даа. Чөл чеммейн. 111 мөгениң аразындан болза, ийи мөгениң аразында болза хүрежир эргени чаалап алган болуп турар. Ооржак Начын хүнге тураскааткан тыва хүреживистиң артып калган ийи мөгези, Тыва Республиканың арзылаң мөгези Монгуш Айдың, Бүрген кожуун, база Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, ийи мөге арткан-дыр. Тыва Республиканың арзылаң мөгези Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Тыва Республиканың начын мөгези, Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун. Ол үш аалчы мөгевис болза, күрүнениң начын аттыг мөгези, аймактың арзылаң мөгези база аймактың чаан аттыг үш мөге болду хүрештер. Наадымның ийи дакпыр тиилекчизи база Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези, Сүт-Хөл кожуун. Олар болза Наадым 2022 чылдың хүрежинде база бирги, ийиги чер дээш ийилээ арткан мөгелеривис-тир бо. Кайызы-даа болза 29 харлыг мөгелер-дир бо. Келир чыл, үнер чылда 30 харлаар. 94 чылда төрүттүнген мөгелер-дир кайызы-даа. Монгуш Айдыңның болза тренер башкызы Шагжы Болат Александрович деп башкы бар. Бөгүнде болза Тыва күрүне университединде ажылдап чоруур, ол болза хөй санныг тыва мөгелерни тыва хүрешке өөредип, кончуг чараш девигге өөредип чоруур. Мында болза көрүңер даан, бо дөрт кончуда ийилээ ийи мөге хүрежип эгелей берген. Бо ийи мөгениң кайызы болза деекки кончуга эки хүрежир, кайы тудушка канчаар туруп алырындан эгелээш, тренер башкы кижи черле хүрешти ам кончуг эки сайгарар, ол өөреникчизин база кара чажындан шын орук кижизидер кижи, эң-не кол кижи-дир ынчангаш. Кайы оранчоктан уруп турар. Ашпагайын көрүңер даан, кайы хире чараш-тыр. Бо ийи мөгевис болза Тываның ат-алдарын черле Тывадан дашкаар Европада чурттарында алдаржып, делегейде-даа болза ат-сывын алдаржыдып чоруур аныяк мөгелеривис. Аразындан шылгарап үнгеш, чиик автомашина «Лада Гранта» деп машинаның база эдилекчизи база болган мөге-дир бо Айдың Монгуш. Бот-боттарының хүрежин билчир дийин, билчир, ана кым кайнаар базарындан эгелээш, кымның кайын тудуп аарындан эгелээш билчир. Ынчангаш төөгүде болза мында архивте Тыва хүрештиң федерациязында болза көжүп турар. Май 9-туң хүрештеринде кым каш катап чүгеринден эгелээш шупту болза мында төөгүге артып каар. Каш-даа чыл эрткенде дөмей-ле адап-сурап, чон болза маа ажы-төлдүң ажы-төлү орта алдаржыдып артып каар. Май ийи мөгевис болза дөмей-ле дөрт кончуг-даа аай-дедир хөндүр хүрежир болду. Сен черле шөлче мен көргенин дилеп тур бис. Шаңналдарны тыпсыры-биле Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентиниң даргазы. Чаа, ынчангаш база хүндүлүг чонум, тиилелге командазының болза кончуг чараш хүреживис болза адакталды. Ынчангаш суур менди-чаагай чедирингерни силерге болза күзеп тур бис. База катап тиилелге хүнү-биле байырлалдар-биле силерни күзээге, орус суур менди-чаагай чедирип.